Te hello belok, aja gorong gom ago. Benne potte madan mui gumottun ekka agedi uttung ar mu doyung, mu done mor dimagot ekkan biret idea ecche. Idea gan ecche de gelle redo sobone denar karone. Gelle redo sobone dikkonge pap punyo jinissan bili amar mana lage, pap punyor uguri bej gurinei ei songsarot sola lage, a no ole rojattol jei. To bebaran se dik digedi lokko ragene mui ecche hi gocchong. Normally babe do pap punyo hokke oi, pap specially hokke oi. Jokke ami nahi prani uguri ottachar guri. Sibe oi pare guru, oi pare sagol, oi pare mane posu, ekoi hoda. Ba manusso somaj, manuj oi pare jib jontu, mane poran bola uguri ottachar goille siyen oide pap. Te mor hoda jatte bana poran bola uguri hitte. Judi gecche guri judi ami punyo guribar oide oi, te ami oporan bola uguriyo ami ottachar guri no pari. Te beparan hitte mui hongor, oporan bola bolte hubuni jemon jinissani, jemon ecche, jemon mone goro tumi mor ei je ashe pashe ei goror je sal degor ba oi je ui ubot jumi je dis antenna bo degor ba thallo degor dijor, ei sin olode amar oporan bola. Tar mane ei noi je onattun poran nei di sin ta guri ami ottachar guribong, uhu, sin gom noi. Te mui sangotte ajkal dinot goromo ekkena bej, gorom bejor karone poran bolaguni hoito badone sin noi. Ei goromor halot oporan bola jigun, mane joro botto jigun, sigune hoito padon. Senotte mui bek dik digidi sinta bhabana gurinei mui hi gocchong, mor ei je tomare degang, ei je lamba pen-no, degor, ibere mui hotta gocchong. Hotta gocchonge mane nijonno bar bendoi icche hoidin durinei jemon iye so tumi hada haitte indi sibi sippi, indi sibi sippi. Ega duje sogol nosto, bebaran olode tumi babi siyo mane ek dotte hosto par hada hatte. Accha, indi do accha punjulung age. Tar proyojon poto, proyojon moto oxygen-or dorkar age na nei? Obossoi dorkar age. Se loge je nahi ibi pinibo, ortat olo jolo bimole. Te ibi pinile olo jolo bimole lamba guri jokke pinibo indi iye tumi so tengani judi dega jai de oi, ei goromo mai. Ei indi judi dega jai de oi, somoy moto bayu no dugibo, mane batas no dugibo, bole to wind no dugibo, bole to oxygen no dugibo. Te oxygen no dugile olo jolo bimolor gupto dhon, gupto ostro, sini do gome dale nijonno pebo. Te sini ekkana begat godibo. Jar harone bek kiju sidi bhabona gurinei mui ei pen-no uguri ecche samanyo rohom gocchong, ottachar noi, mane pen-nore mui uddor gocchong. Teyo ekkana dil kulke nijoi tani parok, somoy moto gurinei ei je jemon ekko hoto dol lager, jemon ei tengani thakke hidikke dege kok, tumi so ei je ekkore se ek dokke bistiri dege do, bistiri dege do, tumi so de ei je ekdom se ekke hidikke lamba, se ekdom ekkore bistiri lagede. Te ekkunu jokkon mui habilung, hijekkano jokke mui habilung, kechak, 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 mane habilung, te ekdo te santi pelo, mane tare bipodottun uddor goillung, ei je so, ei je, side. Ba iyan tumi so, side. Koto bodro ukko so, Koka babu, Koka babu, bole to Biru babu, beriye khabu, habu dube, ba somoyor moto nissas nebe, bujir paror do, oni? To iyanoro thank you, iyane more sahajjo gocche. Emon ki einor through-te ecche din jinije, ek do poran bolaye santi pelo, ar ek oporan bolaye santi pelo. Bidire mor ongo tongo prottongo bek kiju gome dale gupto jontro bek ekdom bodro bhabe nisses pebo, oxygen pebo, te mor lab obo, mor gom lagibo, and mui aram obo mor, and loge loge ei pen-no te aram pebo, mane nijoi tanode tar subide obo. Tar mane dojonor upokar, ek do manob somajor unnoyon, ar ditiyoto olode joro botturu upokar. Te beilok mui ikkini operation successful guri pureyong, ortat se lamba pen-nore habi hubai mui mane hoga pen banei pureyong, bole to Koka babu banei pureyong. That means mui joro bottur ugure je nipiron soler, ottachar soler, sibere mui uddor gocchong. Te bebaran olode ekkuno siyen do gollong gollong, ekko demo to tomare dega lagibo. Mane sibere ekkuno mui pinini hejan lager tomare siyen do dega lagibo, obossoi lagibo. Tumi ringi so, mui degangor tomare. Eiya so. Bah. Sei paro. Bah, eiya so. Eiya so na tumi. Salari. Ejan lage. Harap noi do oni. Bah. Tiya do. Sala. Tumi so. Bhogobano ashirbade. Boiyer par icche moto, he? Moja, mojai alada. Ek do olo jolo bimole aram par. Ditiyoto, pen-no aram par. Somoy moto nijoi tani parer.